Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ihi dari jaweueb saleuem tang lagèe ureueng golom lheueh bu tang. Ka lheueh pajoh bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Man ho nyang tajak leubeh seumangat ureueng inong ngon ureueng agam. Na cah na umpok ureueng inong ngon ureueng agam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul quddusus salam. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibusy syarafi wal ikhtiram. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tashkurun. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, la yadkhulul jannah illa rahima. Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul mursalin. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Rabbi yassir wa sahhil wa la tu'assir alaina ya muyassira kulla amrin asir. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi. Waj'alna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Hadirin, teungku-teungku, thalabah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buah langkah yang paling utama, mari sama-sama lé geutanyoe tapujoe Allah, nyang mana oleh Allah nyang ka lheueh neucurahkan nikmat iman kepada geutanyoe, begitu juga nikmat Islam, di samping nyan nikmat sehat dan nikmat kekayaan. Andai kata lé Allah neucabot mandum nikmat-nikmat nyan, maka tidak bisa dinafikan, pada kesempatan nyang mulia raya lagée nyoe rupa, hana geutanyoe bak teumpat nyoe. Pakon meunan? Dikarenakan memang acara-acara besar lagée nyoe, nyoe hanya dirayakan oleh ureuëng-ureuëng nyang beriman. Namun, jangan heran apabila lé geutanyoe bak akhé zaman takalon na ureuëng Islam nyang hana seumbahyang, na ureuëng Islam nyang han tem mita iéleumé, na ureuëng Islam terjebak dalam kemungkaran dan kemaksiatan. Memang mereka Islam, namun mereka tidak beriman kepada Allah. Karena sejatinya iman adalah ureuëng-ureuëng yang senantiasa menjaga perintah Allah dan meninggalkan larangan-larangan-Nya. Maka terhadap nikmat tersebut sangat pantas dan sewajarnya kita senantiasa bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillah. Kemudian rahmat dan sejahtera Saban-saban geutanyoe limpahkan kepada baginda kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada al dan sahabat-sahabat beliau, kemudian kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, dan alim ulama yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian rahmat dan keampunan kepada para alim ulama, para habaib, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, dan seluruh tokoh-tokoh agama. Kemudian takzim, rahmat dan keampunan kepada abi dan ummi. Semoga abi dan ummi Allah pertempatkan di tempat yang mulia di sisi-Nya bersama orang-orang yang mulia. Kemudian takzim wa takrim kepada walid, kepada aba, pimpinan dayah putri, begitu juga dengan pimpinan dayah putra beserta keluarga. Takzim wa takrim kepada bunda beserta keluarga. Kemudian takzim wa takrim kepada ketua umum Diyaul Huda yang geutanyoe cintai nyoe. Kemudian takzim wa takrim kepada seluruh dewan guru yang telah menjalankan roda pendidikan dayah yang geutanyoe cintai nyoe. Kemudian takzim wa takrim yang saya muliakan kepada Abu Imum Syik, kepada Teungku Imum dan seluruh tokoh-tokoh agama. Kemudian yang saya hormati kepada Teungku Keuchik, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat, dan seluruh perangkat-perangkat gampông yang geutanyoe cintai nyoe. Kemudian salam penghormatan kepada ketua pemuda, kepada seluruh pemuda dan pemudi yang telah ikut menyukseskan acara lagée malam nyoe. Kemudian takzim wa takrim tak lupa pula kepada seluruh santriwan dan santriwati yang mantong bernaung di dayah yang geutanyoe cintai nyoe. Kemudian takzim wa takrim kepada kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada kesempatan malam yang mulia raya nyoe, Allah takdirkan geutanyoe untuk tameuduek-duek, tameukalon-kalon, tameudeungoe-deungoe sipatah dua patah kata naseuhat, tameulakée bak Allah, andai kata seupôt beujeuet keu lampu, andai kata sijuek beujeuet keu ija limbot, andai kata sakét beujeuet keu ubat, beujeuet keu peunawa. Kemudian geutanyoe meulakée bak Allah, untaian kata nyang jiteubiet dari lisan lôn tuan beuna manfaat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Adapun acara malam nyoe, peue acara lé? Peue acara? Kalon-kalon hana meuspanduk pih likot. Hana tateupeue baca. Ka. Ai taba ureuëng toe, ureuëng toe pane na meucé-meucé that. Teungku-teungku sekalian, lôn malam nyoe ingin lôn bi kata-kata bacut. Semoga beuna manfaat kepada adik-adik sekalian. Teungku-teungku sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam sebuah kitab yang bernama, kitab tersebut adalah kitab Ayyuhal Walad. Na pernah neudeungoe-deungoe nan kitab Ayyuhal Walad? Nyoe watée ukalon hi wajah-wajah ureuëng inong glowing-glowing that. Hah? Pat, pat, pat geuduek ureuëng inong lé? Pat? Keupeue neuduek lam seupôt dara leupon? Beudôh keunoe ukeue. Ukeue, ukeue duek. Hitungan 3. Satu, dua, dua setengah. Bubrak, bubrak ukeue, bubrak ukeue, bubrak ukeue. Kiban tapeugah haba ngon ureuëng lam seupôt meudeuta-eu tan. Dua siteungoh leubeh bacut. Lom, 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 ukeue lom, ukeue lom. Ya, bak teungku nyan duek, ah. Beudôh, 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 beudôh. Ulang, ulang. Satu. Dua. Budak-budak Jumat na jadeh dakwah. Lôn la peugah haba ngon awak droe malam nyoe. Ukeue lom, ukeue lom, ngon la teupeu nyan ukeue lom, ukeue lom. Ukeue lom, ukeue lom. Adak tuha ukeue ju. Ka tuha bèk lé u likot. Dua. Dua. Beu teuk, beu teuk, empat golom peunoh. Dua teungoh. Ya Allah, ureueng beuet ku batat-batat. Nyoe nyang hana beudôh nyoe meudoa bèk meupat lakoe. Satu. Dua. Batat yo hana meupat lakoe, ah. Ka. Kiban keuadaan? Sehat? Nyoe awak glah padum nyoe? Glah sa, glah dua, sikula atawa beuet? Beuet sikula, sikula beuet. Ah. Ya agam-agam jih jak beuet tok atawa jak sikula? Beuet na, sikula na. Man hi lagèe awak poh meuruwa lampôh mandum kota. Pernah enggak neudeungoe kitab Ayyuhal Walad? Pernah neudeungoe? Hana? Nah, geutuléh inan lam kitab Ayyuhal Walad, "Al-waqtu huwal hayah." Soe na teupeue makna lôn bri hadiah. Waktu, ék keunoe dua droe. Sidroe 50 ribèe. Bagah, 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 bagah. Dua droe, dua droe. Bèk trép hai dara leupeuen hai. Ka, dua droe teuk. Watoh, watoh. Aneuk agam dua droe, aneuk agam dua droe. Bagah bacut. Kan bèk pike tanyoe teungku awak mita seudeukah, tanyoe kon. Tanyoe awak bagi-bagi seudeukah. Dua droe, dua droe, aneuk agam dua droe na. Ha, ya inong blah deh. Ya agam blah noe, dua droe, dua droe. Eh ju. Sidroe 50 ribèe. Na, hana. Jok mic saboh. Jok mic saboh. Ha, jak keunoe. Pakak ngon sidroe teuk. Ha. Bèk lambat that. Ha, jok mic. Mat mic. Maju. Soe nan? Soe nan? Nadia Safitri. Sampéng? Siti Aminah. Ya? Khalis Altaf. Khairul Ihsan. Kalebu. Ya. Droeneuh Teungku Nadia, na tom neudeungoe al-waqtu huwal hayah? Nah. Nah. Peue makna al-waqtu huwal hayah? Waktu adalah pedang. Al-waqtu huwal saif. Al-waktu huwa fulus. Hana tom deungoe. Hana tom deungoe. Droeneuh? Saboh sagai nyang na lôn deungoe, Teungku. Peue tan deungoe? Waktu adalah pedang. Waktu? Adalah pedang. Oke, jok mik. Jok mik. Beugagah baju. Bèk sampai meujanda jadeh galak ikut tanyoe. Oke. Peue makna al-waktu huwal hayah? Peue makna? Bismillahirrahmanirrahim. Bermula waktu, dianya itu kehidupan. Ya, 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 mat poin. Makasih, Teungku. Ya, nyan 50 sapo luwa nyoe. Ka, ka bak droeneuh, jok mik. Glah padé ngon ubeut. Glah nam. Glah? Glah nam. Man pakon payah teurimong nyan? Thang le hana hidayah tanoh. Ka. Glah nam. Oke. Geumoi ha. Ka. Hai. Droeneuh glah padé? Glah? Glah nam. Peue kitab nyoe? Malam Mahalita. Droeneuh glah padé? Glah sa. Sikula? Sikula glah sa SMA, beuet glah sa. Hi kuliah glah sa. Nyoe pat péng, walaupun salah cok péng ngon bloe budak nyoe. Ha, ka. Bela, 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 kalau habéh. Bacut teuk. Droeneuh, peue cita-cita droeneuh neujak beuet u dayah nyoe, sementara dayah cukup jai dayah laén. Nak jeuet baca kitab. Nak jeuet? Baca kitab. Watèe ka jeuet baca kitab? Jeuet keu teungku. Jeuet keu teungku. Watèe ka jeuet keu teungku? Pajoh-pajoh boh seudeukah. Oke. Ka. Jok mi. Droeneuh peue alasan neupiléh dayah nyoe, kon dayah laén? Hai, karena rumoh lôn inoe. Ah, karena rumoh droeneuh inoe neupiléh dayah nyoe. Jadi, ya, adak sakét pruet jeuet woe. Ah, glah padé ngon beuet? Sama hi glah nam. Peue cita-cita droeneuh jak beuet keunoe? Beujeuet keu teungku, Yin. Beujeuet keu teungku. Nyang saban na taturi lé nyoe, nyang toh teungku, nyang toh pancuri nyoe. Droeneuh beutôi-beutôi cita-cita jeuet keu teungku? Beutôi. Soe le neuhidayah ngon luwa dayah? Le dayah. Beungoh soe seumeubeuet? Beungoh jak sikula. Cok uroe? Cok uroe. Teungku Riki Rianda seumeubeuet. Peue kitab beuet? Kitab Ianah. Ét na ka trok? Untuk beuet kitab dah. Teuh, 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 péng pulang. Jok mik. Ngunuk teh lé nyoe. Droeneuh peubuet neuh keunoe? Jak dayah. Gampông pat? Tambu. Tambu, jak beuet Tambu. Ah. Droeneuh peue cita-cita neujak beuet keunoe? Nak jeuet keu sidroe ureuëng nyang teupeue huköm. Nak jeuet keu sidroe ureuëng nyang teupeue huköm. Na payah jak beuet? Payah, meunyoe hana jak beuet hana teupeue huköm. Tamita teungku meunan. Ka. Nyoe glah padé ka? SMA. Nyoe. Tamat SMA rencana? Ha, doh, doh. Ha, doh. Tamat SMA rencana jak? Ha, oke. Ka jeuet tu. Pabeh péng lé. Makasih banyak, apa? Ka jeuet. Ka. Nyoe lôn neutanyong sikrek bak awak droeneuh. Nyoe malam nyoe hana dakwah nyoe. Peue tadakwah teuma sabe-sabe dayah. Jameun Teungku kan, ilôn watée lôn neuk jak u dayah, teugambar lam pikeran lôn bahwa jak beuet nyoe, geutanyoe akan jeuet keu ureuëng nyang hana saboh na. Geutanyoe akan jeuet keu ureuëng-ureuëng nyang hana jeulaih masa depan nyoe. Seolah-olah ngon tajak beuet geutanyoe hana arah dan tujuan udeb tanyoe. Sehingga timbullah lam pikeran lôn watée lôn jak beuet jameun, nyoe meunyoe biet lôn jak beuet ngon peue lôn meukawen. Ngon peue tapeugöt rumoh, ngon peue tabloe moto, ngon peue tabloe honda. Kiban cara tamita jeulamé. Sehingga meuhantui pikeran lôn. Nyan teungoh-teungoh mangat lôn beuet. Sehingga watée nyan sang-sang mangat tajak mita péng keuh, mangat tajak keureuja keuh, tajak keureuja bak dok sumir keudroe teuh, tajak tupah peugah-peugah bata keudroe teuh, atau tajak peupah u glé keudroe teuh. Karena pakon? Nyang teugambar lam pikeran lôn adalah beuet nyoe hana masa depan. Ilôn, lôn neuuji bak awak droeneuh. Leubeh-leubeh droe keu nyang agam-agam. Aci neupeutiok siat sidroe ureuëng nyang serius geubeuet, serius geuseumeubeuet, nyang hana jeulaih masa depan gobnyan pat, ci peutiok siat. Nah? Nah, nyang beutôi-beutôi geubeuet, beutôi-beutôi geuseumeubeuet. Na nyang ureuëng meutem panéng, masa depan geuh hana jeulaih. Nah, ndak ada. Man keudroe tapeugah Teungku meunyoe biet tabeuet, meunyoe biet taseumeubeuet, ngon peue tameukawen. Uroe nyoe jeulamé ureuëng inong 20 mayam. Hareuga meuh 5 mayam, 5 juta simayam. 5 kali 2, 10, sama dengan 20 mayam 100 juta. Sama dengan padum ploh boh kuburan payah tabeuet kubu lé nyoe. Kan nyan nyang teugambar lam pikeran geutanyoe, pat breueh fidyah nyang peureulée tayôn lé geutanyoe. Karena bisnis geutanyoe Teungku teutap beuet kubu ayeuem breueh, beuet kubu ayeuem breueh. Sigoe-goe meunyoe na ureuëng meuninggai eunteuk na tahlil, na seudeukah 50 ribée. Nyoe na ureuëng kaya. Man meunyoe ureuëng meuninggai, ureuëng gasien na, seudeukah ka 5 ribée. Hana putôh lom. Jadi, maka watée neukheun al-waktu huwal hayah, nyoe cuba lôn buka pikeran lé bacut. Jadi, watée nyoe adalah kehidupan. Kehidupan nyoe sangat ditentukan oleh waktu yang sedang geutanyoe jalani uroe nyoe. Ureuëng nyang boh-boh watée uroe nyoe, maka akan dipastikan jih akan menjadi ureuëng-ureuëng nyang gagal. Dunia hana ireumpok, akhirat leubeh-leubeh lom. Jadi, jameun teuingat lôn, teungoh-teungoh mangat lôn beuet nyan, ilôn hawa that keu péng. Sehingga teungoh beuet bak ayah nyan, almarhum Allahummaghfir lahu. Neutanyong lé ayah, "Bukhari, wan ayah, beuet na peureulée péng?" Lôn seuôt lé lôn, "Peureulée ayah. Meunyoe hana péng kiban tabeuet." Neuseuôt lé ayah, "Bukhari, beutingat keuh beuh. Sikrek rateb, su hana payah bloe, igoe hana payah sewa. Ngon sikrek rateb nyoe akan geucurahkan rezeki keu geutanyoe tanpa tasangka-sangka." Pakon? Karena ureuëng nyang meurateb adalah ureuëng nyang bertakwa. Ureuëng bertakwa akan geubri rezeki lé Allah Taala min haitsu la yahtasib. Rezeki geutanyoe tanpa disangka-sangka. Tabayang lé geutanyoe teungoh mangat tabeuet sang-sang paih tajak mita péng. Yakinkanlah, meunyoe gohlom trok watée mita péng, dumban jeuet jra neumita péng, teutap péng nyoe han meurumpok. Meunyoe gohlom trok watée mita péng, cula calon neumita péng, teutap hana geujok péng nyan lé Allah Taala. Nyoe beuneuyakin sikrek. Kenapa? Karena semua itu punya masanya dan punya waktunya. Tunggu masa dan waktunya, kamu akan dapati semua itu. Sehingga geutanyoe teungoh mangat tabeuet trok dara barô ureuëng kaya. Geukheun lé calon yah tuan, nyoe pat sinyak lôn, nyoe pat jeulamé, meukawen siat. Karena seumaken hari, seumaken sulit tamita teungku nyang beutôi-beutôi. Ka hék. Nyang le teungku lawét nyoe sibagian teungku brok pageue dum nyan. Ibeuet bak Diyaul Huda, tareumpok peureuseh lagée kaméng abu arong ngon jameun. Tajak u Laiglé na jih, tajak u Samalanga na jih, i Jeunieb na jih, bak i Tubée na jih. Habéh keuramat awak nyoe. Lhée thon ibeuet i Diyaul Huda ka jeuet keu aulia. Sehingga ho nyang tajak meureumpok santri Diyaul Huda. Maka hai teungku-teungku meutuwah, nyoe keuseumpatan untuk belajar, seumangat-seumangat belajar. Kitab nyan hafal. Beujeuet baca kitab. Glah peuet pastikan geutanyoe beukapaham kitab nyan. Bék bah-bah watée. Teungoh ubeuet tabah-bah watée tapeubatat-batat droe teuh hana tarasa. Tapi preh teungoh watée ka rayeuk barô teulah. Di saat ka tabeuet glah nam, ka tabeuet glah tujoh, jangankan taseumeubeuet, meukitab gohlom jeuet tabaca. Coba bayangkan. Akhirnya peue nyang tarasakan? Keugalauan, galau. Nyoe kuduek dayah kuseumeubeuet dan jeuet sapeue hana, kubuet kuteuma. Mita péng. Miris, 6 thon taduek i dayah meunyoe gohlom jeuet tabaca kitab nyoe bahaya. Pakon bahaya? Nyan beurati geutanyoe ureuëng bah-bah watée, watée beuet. Beutôi-beutôi tabah-bah watée hana seumangat belajar, hana seumangat meuhafal, hana gét akhlak ngon gurée, hana gét tabiat ngon dayah, kareuna syarat malem lhée boh sagai teungku meutuwah. Nyang peutama beugét akai gata ngon gurée, beuna adab, beuna akhlak, bék sagai-sagai meuyakiti hati gurée. Neukheun lé Rasulullah, "Man istakhaffa bi ustadzihi, ibtalahumullah bi salasati asya." Siapa saja yang menyakiti hati gurunya, maka tunggulah lhée boh malapetaka nyang neujok lé Allah Taala. Nyang peurtama, waftaqarra fi akhirihi. Geutanyoe akan jeuet keu ureuëng-ureuëng nyang gasien untuk seulama-lamanya. Tamita péng, hana meurumpok péng, tamukat rugoe, tajak u blang, ipajoh lé tiko, tapeugét bata murah. Peue nyang takeureuja han jeuet keu raseuki. Watée tasurvei, na masalah ngon gurée watée dayah. Na buet, na peurkataan nyang teusakiti peurasaan gurée, maka jangan mimpi geutanyoe akan tareumpok rezeki tersebut. Nyang keudua, konsekuensi geutanyoe durhaka deungon gurée, nasiya ma hafidha. Peue nyang tahafal sangat mudah dan gampang terlupakan. Tanyoe na tamafai Awamil, tamafai matan Takrib, tafai matan-matan kitab nyang laén, lheueh tafai tuwoe, lheueh tafai tuwoe. Meusapeue hana meutingat lam pikeran tanyoe. Pakon? Kareuna beurati na gurée nyang hana timang até deungon geutanyoe. Dan na geutanyoe nyang hana timang até deungon gurée. Akhirnya, peue nyang tarasakan, kitab nyan hana meukaleueng lam pikeran geutanyoe. Nyang keulhée, wa kalla lisanahu fi akhirih. Geutanyoe akan maté lam keuadaan hana seulamat iman. Tanda-tanda ureuëng maté seulamat iman sangat mudah dan gampang. Pat tatanda ureuëng jeuet keu asoe syeuruga, dan pat tatanda ureuëng akan jeuet keu asoe neuraka. Kalon ju kiban tameuudeb. Ureuëng kiban geumeuudeb meunan geumaté. Jika gét tameuudeb, akan gét tamaté. Jika brok tameuudeb, maka akan brok tamaté. Takalon ureuëng na ureuëng nyang han tem seumbahyang. Pakon? Peue hana peureulée seumbahyang nyan? Peue di gobnyan hana geuteupeue bahwa seumbahyang nyan wajéb? Na ureuëng nyang han tem mita iéleumé. Peue hana geuteupeue lé gobnyan bahwa mita iéleumé nyoe rayeuk that fadilah? Peue hana geuteupeue lé gobnyan meninggalkan ilmu adalah bahagian daripada dosa besar? Mereka paham itu. Lantas, pakon hana geuseumbahyang? Pakon hana geumita iéleumé? Dikarenakan memang lé Allah Taala teungoh geupeursiapkan hamba tersebut untuk jeuet keu asoe neuraka. Karena salah saboh tanda-tanda yang akan menjadi penghuni neraka nanti semasa di dalam dunia, han geutem seumbahyang, han geutem jak beugét. Nyan tanda akan jeuet keu asoe neuraka. Maka droeneuh ketua pemuda, seumangat peugét peungumuman tiep malam Sabtu. Pokok jih meunyoe gohlom reuloh towa masjid nyan atawa towa meulasah, bék neupiôh-piôh. Karena ka jeuet keu tabiat. Asai peugét beuet, teutap payah peugét peungumuman. Meunyoe cok péng BLT, tathok-thok miet meusapat ureuëng meulasah. Tathok-thok na. BLT. Hana tapeugah pengumuman kaum mak kaum ayah jak meulasah na cok péng BLT, meusawa ureuëng meulasah. Tapeugah pengumuman malam nyoe na beuet teungku ka trok, cnet, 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 peureuseh geuék cirit lam tarék uroe. Kenapa? Karena memang akhir zaman ilmu itu mesti dihantarkan. Payah taintat ilmu nyan. Apalagi udeb nibak saboh zaman lagée nyoe. Alim ulama sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe neucok pulang lé Allah Taala. Poh 4.30 almarhum Abu di Kuta Krueng. Poh 10 peuleungoh almarhum Aba di Lambu. Kemudian sigohlom nyan Abuya di Kuta Cane. Bunoe guru senior Abu di Dayah Paloh Gadeng. Akhirnya apa? Salah saboh tanda-tanda donya nyoe mak geuneuk gulong lé Allah Taala, maka perhiasan intan permata akan geucok pulang lé Allah Taala. Ibarat geutanyoe taleuh saboh rumoh, nyang mana di dalam rumoh nyan na barang antik, na barang-barang nyang berharga. Tacok barang antik dan berharga nyan tapinah ilée u luwa, kemudian baru tacok rumoh nyan taleuh. Meunanlah gambaran donya nyoe. Watée geuneuk leungkop donya lé Allah, watée geuneuk peuhanco donya nyoe lé Allah, maka ureuëng gét-gét, ureuëng saleh-saleh akan geucok pulang lé Allah Taala. Bahkan geutanyoe dalam thon nyoe, dalam thon 2024, 2025 nyoe barô buleuen 2, le that-that alim ulama nyang neucok pulang lé Allah Taala mak. Generasi-generasi awal nyoe karab abéh nyang tuha-tuha nyoe. Sehingga geutanyoe peureuseh lagée kapai bak teungoh laôt nyang terombang-ambing, nyang tidak tahu arah tujuan udeb, akhirnya tenggelam ke dasar lautan, akhirnya mati tanpa ilmu dan amal. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Maka woe bak thot. Di saat droe teuh hana rhoh lé tajak mita iéleumé. Di saat geutanyoe hana rhoh lé tajak seumbahyang, neuyakinkanlah bahwa saat nyan geutanyoe kana tanda bahwa geuneuk peutamong teuh lé Allah Taala keu dalam neuraka. Dan seubalik jih, tanda-tanda lé Allah geuneuk peusiab geutanyoe jeuet keu asoe syeuruga. Majelis taklim rhoh geutanyoe, seumbahyang fardu rhoh geutanyoe, bahkan rhoh jamaah. Akhlak geutanyoe gét antar sesama, ngon masyarakat geutanyoe bersatu kompak, dak ada yang tersakiti, dak ada yang terzalimi. Geutanyoe masyarakat membantu perangkat. Na keuchik bantu keuchik, tuha peuet tuha lapan bantu, tanpa menghardik, tanpa menghina, tanpa menjatuhkan, bahkan taghibah terhadap pemimpin geutanyoe. Nyan tanda-tanda ureuëng akan jeuet keu asoe syeuruga. Apalagi Teungku Keuchik tanyoe hék that memang jeuet peurangkat bak zameun nyoe, Teungku Keuchik. Gaji teubiet até nyang iteunak ateueh ceukang ija krong. Na peue saja ipeugah keu geutanyoe. Maka hai adoe meutuwah, droe keu nyang dara-dara nyang teungoh beuet, jak beuet beuserius. Na deungoe? Na. Aneuk dara lawét nyoe pih jak sikula barô SMP hi keu that tuha-tuha ka. Ijak sikula SMA hi pat tuha-tuha ka. Lheueh pakon, wallahu a'lam. Tacok mai tapeuduek jih san-san tuha jih ngon mai. Kenapa? Karena uroe nyoe aneuk dara lawét nyoe jih barô ijak sikula SMP, solek jih san-san ka tamat kuliah. Hana meutateupeue-teupeue pih bak muka ai. Inoe pink, inoe oren, inoe ungu. Ka keunong bulée mata nyoe, teuijak ayat tu honda meukleb-kleb mata meunoe, ha? Hai dara leupon hai. Bék teuga that ka solek droe keuh, bagaih tuha keuh singoh. Geutanyoe teungoh ubeut-ubeut SMP, SMA nyan meumadang ngon budak mai baby mantong. Teutajak lam ujeuen meukeuluboh-kuboh bak muka teuh. Di geutanyoe meunyoe glah SMA u yup, nyan peunampilan lagée aneuk agam ju. Neukalon aneuk agam, eh. Kon peureuseh lagée manok kalkôm ipoh leungon, eh. Boh ka meutanyong bak droeneuh hai dara hai. Hai, droeneuh na cita-cita neuh beumeurumpok lakoe neuh teungku dayah nyoe? Meusti meunoe-meunoe lah, kan? Lheueh neuseumbayang, kan, nah? Lagée buklam misalnya, buklam keu malam nisfu Syakban. Lheueh neuseumbayang tasbih, kan? Kemudian neuseumbayang sunat awwabin 6 rakaat. dua rakaat satu kali salam. Lôn seumayang sunat awabin, rakaat pertama baca doa iftitah, baca Fatihah, baca surat Al-Ikhlas enam kali, kemudian baca Yasin, kan? Niet beubeureukat umu geutanyoe, beujiôh daripada mara bahaya dan musibah, baca Yasin, kemudian baca doa nisfu Sya'ban, hingga akhirnya, kemudian salat sunat awabin kali yang kedua, niet lian baca Yasin lom, niet beuseulamat iman, meumudah rezeki. Kemudian awabin lom, baru keuneulheueh beuseulamat iman. Na tan neumeudoa, "Nabi, ya Allah, lakoe lôn beu ureuëng nyang beuet bak dayah Diyaul Huda." Nah. Nah, ka kiban trauma ureuëng inong kuat droe keuh. Idroe keuh nyang agam-agam nyang beuet-beuet inoe. Droe keuh seulama ka beuet inoe, na tam ka meudoa kah beumeureumpok peurumoh keuh nyang beuet bak dayah Putri Diyaul Huda. Beurati di ureuëng inong nyoe hana peureulée keu awak droe keuh, awak droe keuh pih hana peureulée awak nyoe. Keubiasaan jih itu jodoh. Makanya geutanyoe kan ya agam-agam, beugagah bacut hai. Bék tinggi-tinggi, tinggi-tinggi. Beugagah geutanyoe, beuseumangat na nyoe, watée jak beuet manoe bacut. Boh Rexona, tugot ôk, boh minyeuk ôk, boh pudak, boh hand body, semprot parfum. Bék watée neuék u balée, sang-sang aneuk tikoh u balée. Bèe maté mi ôk. Igoe hana sikat-sikat. Idara leupeuen nyan pih meunan iji. Manoe jareueng. Hana. Hai, han tijak peusalah si ureueng inong ladôm si ureueng agam saboh macam nyan. Keudroe tatanyong meunoe kan, pakon bèe geutik aneuk? Iteu'oh lé ureueng inong. Na neubloe. Hai ladôm na mak kan? Bèe geutik geutanyoe diintervensi lé lakoe teuh. Rexona, nyang bola Rexona nyang ka tho, hai teuh puta lé ukuran. Teuh tapleue Rexona nyang ka lé bèe geutik gadôh, bulèe geutik teubeuet. Ubat igoe ka takoh dua nyan, nyan peungalaman that awak nyan. Ipirit, ipirit, bacut-bacut. Hah? Cok sikat igoe, cok ubat igoe koh dua kan? Alèh pirit, pirit, atau hana pirit, cok aneuk gitek culok keudeh suet ubat igoe boh keunan bak sikat, ha? Meujan-jan na ubat ka hana gèt sikat, meujan-jan gèt sikat ka taubat. Pokok jih nyang gèt na ubat, gèt sikat jareueng. Sehingga watèe teusikat igoe kon kuboh ié ubat ié teubiet, darah gusi. Hai kiban hai teubiet darah gusi, teuma sikat igoe lagèe ureueng baca doa amin meunoe sikat igoe. Tapi teutap seumangat bak mita ileumèe, kan nyo? Na seumangat? Seumangat. Pokok jih awak droeneuh, meunyoe gohlom meurumpok lakoe, hana woe. Na deungoe? Bèk na program ilôn teungku tamat SMA ku nak jak kuliah. Nak jak kuliah keudeh u Banda Aceh. Ipajoh lé bui keuh. Inoe ju duek, inoe beuet, nyoe dayah beureukat nyoe. Beureukat abi, beureukat umi, sukses. Woe gampông pakat ngon jak beuet keunoe. Peue takureueng dayah geutanyoe? SD na, TK na, SMP na, mas, peue talom. Hana meuteupeu pike dum na nyan. Tampol trok bak kuliah na. Peue nyang kureueng? Inoe tabeuet keudroe teuh. Tamanoe-manoe tanyoe, jak kolah, woe kolah. Hana nyan luho jak ék beuet, hana nyan duek-duek mulang-mulang siat, hana nyan jak ék jamaah Maghrib, hana nyan ék beuet, hana nyan lheueh beuet, duek-duek, rilek-rilek jak éh. Beudôh éh, éh lom. Tawoe i dayah, ipike geutanyoe ummi. Eh, Ummi Maryamah. Hah? Oh, meunan jih. Hai. Hai. Sesukses apapun geutanyoe ureueng inong, akhir kehidupan tanyoe tetap dapur. Na neukalon mak geutanyoe nyang ka geujak kuliah jameun? Nah, pat geuh uroe nyoe? Yah keuh nyang tamat SD pat geuh? Keureuja keu bak keudè kupi geuh dah. Yah geutanyoe uroe nyoe ka beda ngon yah jameun. Uroe nyoe nyang teuet bata ma keuh, nyang jak u blang ma keuh, nyang mita raseuki ma keuh, yah keuh pat peubulak-bulak that rukok bak keudè kupi. Tapi, seujahat apapun ayah geutanyoe, ayah geutanyoe teutap orang hebat. Pakon hebat ureuëng chik tanyoe? Karena ka geujak jok geutanyoe lam dayah. Nyan tanda ayah nyang jroh, tanda ayah nyang gét. Maka peusan lôn bak droeneuh ayah meutuwah, bersyukur kepada Allah di saat na aneuëk neuh lam dayah. Lôn neuk tanyong bak droeneuh sikrek ayah. Droeneuh na aneuëk nyang agam, droeneuh mak na aneuëk nyang inong. Aci neupet mata ayah, keumudian neubeuet jaroe, neuraba-raba ulée aneuëk. Di antara aneuëk agam nyan, tiba-tiba ipeugah pengumuman meulasah droeneuh meuninggai. Watée ka meuninggai neuh di antara aneuëk agam nyan, aneuëk nyang toh ayah nyang akan peuseumanoe jeunazah droeneuh, nyang akan peugleh kotoran droeneuh, aneuëk nyang toh. Aneuëk nyang toh nyang akan peukafan droeneuh. Aneuëk nyang toh nyang akan peuleupasan jeunazah droeneuh. Aneuëk nyang toh nyang peutreun droeneuh lam uruek. Aneuëk nyang toh nyang azan droeneuh. Aneuëk nyang toh nyang peutalkin droeneuh. Aneuëk nyang toh nyang plée ié sikureueng droeneuh. Aneuëk nyang toh nyang seunantiasa meudoá keu droeneuh. Aci neupet-pet bleuet aneuëk nyang toh nyang ka na uroe nyoe nyan. Na ayah meutuwah? Ka. Droeneuh mak. Droeneuh na aneuëk dara neuh uroe nyoe. Aneuëk-aneuëk dara nyang ka na nyan uroe nyoe. Andai kata droeneuh maté mak, aneuëk dara nyang toh nyang akan peuseumanoe jeunazah droeneuh. Aci pet bleuet siat. Maka pakon uroe nyoe geutanyoe meurasa risih, meurasa hana seumangat tajak jok aneuëk teuh bak peundidikan dayah. Seolah-olah peundidikan dayah nyoe hana masa depan ureuëng. Seolah-olah peundidikan dayah nyoe hana arah dan tujuan udeb. Padahal tujuan udeb geutanyoe adalah akhirat, menjadi penduduk syurga. Dunia nyoe adalah wasilah. Ureuëng nyang serius dimita akhirat akan dimeureumpok donya nyoe. Ureuëng nyang beutôi-beutôi ipicrok donya, dilupakan akhirat, sampai kiamat tidak akan pernah direumpok donya nyan. Maka uroe nyoe ayah meutuwah, mak, jaroe 10 ya ulée. Aneuëk neuh nyang ka na nyoe empat di hadapan droeneuh. Nyoe pat nyang inong, pat nyang agam. Bantu gurée-gurée jih inoe lam dayah. Didik aneuëk geutanyoe beujeuet keu aneuëk nyang peunyejuk mata. Kiban lé anak peunyejuk? Aneuëk peunyejuk adalah aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang taat keu Allah, aneuëk nyang berbakti kepada orang tua, aneuëk nyang beugét akhlak antar sesama manusia. Tanyoe seuréng tameudoá lheueh seumbahyang, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ya Allah, neubri keu lôn, ya Allah, aneuëk nyang peunyejuk mata, peurumoh nyang salehah, lakoe nyang saleh, sabe tameudoá tanyan. Maka aneuëk nyang batat ayah meutuwah, mak, cok jaroe peuduek bak talak aneuëk baca ayat nyan, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Oh, Teungku, sinyak lôn hana batat, Teungku. Aneuëk lôn gét-gét akai, item jak beuet. Gét lah akhlak jih, malah ayah jih nyang batat. Nyan juga na doá, cok jaroe peuduek beupaih bak talak lakoe kheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Na bagaih maté beudé peue udeb peunyakét nyan. Woe bak thot ayah meutuwah. Cok aneuëk nyoe didik beujeuet keu aneuëk nyang peunyejuk mata. Beujeuet keu aneuëk nyang taat keupada Allah. Andai kata geutanyoe maté takeubah donya nyoe tawoe bak Allah, geutanyoe memiliki aset nyang bernilai, yaitu aneuëk nyang memiliki ilmu agama. Jadikan dayah nyoe adalah dayah teumpat untuk sukses dunia akhirat tanyoe. Bék tapike ban dayah gampông hana sukses. Gurée i dayah Babussalam nyan mandum-mandum ureuëng gampông, hana nyang dari luwa. Dari gurée lôn phon. Mandum-mandum ureuëng Blang Mé Barat, ureuëng Kidée Jeunieb. Hana ureuëng laén. Bék tapike lé tanyoe alah, tanyoe tajak beuet i gampông pané malém. Hai. Peue ka neuteumike nyan? Leubeh mangat lam gampông. Gak jok bu toe. Tawoe rumoh mudah. Sabab kon nyan nyang peureulée. Mai nyoe meunoe ti nyang ka jeuet tabiat, na tabeuet inoe dayah Sibuleuen, gampông Sibuleuen lhée uroe. Tanyoe tajadikan dayah nyoe teumpat balek. U gampông balek laju. Woe u dayah, balek u gampông, woe u dayah. Keuneuk lé ureuëng hana neujak, bak balek u gampông dah. Bék tawoe u gampông, meunyoe neuwoe u gampông, tuwoe neubalek. Robah kata-kata, bék lé woe, tapi balek. Tajadikan teumpat woe geutanyoe adalah dayah. Nyoe geutanyoe kon, tawoe gampông, tuwoe tabalek. Tapeugah teuk, ka 6 thon di dayah lôn, sinyak lôn lagée thot, hana malém-malém. Pané malém. Boh pané malém, le i gampông ngon i dayah. Ka, woe bak teuk. Maka hai ayah meutuwah, pendidikan dayah nyoe, nyoe teutap han maksimal tanpa kolaborasi antara dewan guru nyang seumeubeuet deungon geutanyoe wali santriwan atau santriwati, leubeh-leubeh peurangkat gampông. Akan jadi apa aneuk geutanyoe keu depan dalam dayah nyoe? Tanya bak droe teuh. Kiban sayang geutanyoe teuhadab gurée aneuk, kiban cinta geutanyoe teuhadab peundidikan dayah aneuk. Aneuk geutanyoe pat mita iéleumé, kiban seumangat geutanyoe keu dayah nyan. Aneuk geutanyoe toh gurée, kiban gleh até geutanyoe keu gurée nyan. Uroe nyoe takeubah aneuk di luwa dayah, gohlom na jaminan seulamat. Dalam dayah hana jaminan seulamat, i luwa dayah parah lom. Uroe nyoe neuteubiet dari Tambu nyoe neujak u Banda Aceh misalnya, contoh. Nyan neuwoe poh 3 malam, daerah Tare nyan adeueb neuh neukalon, piasan. Maka droe keu nyang dara-dara, ka patéh haba lôn sikrek malam nyoe, adoe meutuwah. Hana payah ka teumike panyang-panyang that tadi. Neuteumike mantong kiban cara maté neuh beuseulamat dunia dan akhirat. Masa depan nyang hakiki adalah syurga atau neuraka. Maka watée geukheun, "Al-waktu huwal hayah," watée nyoe adalah kehidupan. Jadikan watée nyoe adalah watée untuk meraih masa depan geutanyoe. Bék boh-boh watée. Watée ék beuet, ék beuet beuserius. Watée jamaah, jamaah beuserius. Watée gotong royong, gotong royong beuserius. Jaga dayah beugét-gét, bék membangkang ngon aturan dayah, bék sakiti até gurée, han beureukat iéleumé, leubeh gét ubeuet malém, rayeuk beureukat, keutimbang raya malém ubeuet beureukat. Kareuna ureuëng malém nyoe le-le model jih. Nyang peutama, brat that-that malém ngon nyan. Mahli ék seumeubeuet. Luar biasa, khutbah mahli nyan di luwa ulée. Tapi beureukat ubeuet. Akhirnya, watée geuwoe u gampông, manfaat iéleumé ubeuet hana manfaat. Kenapa? Karena malém rayeuk beureukat ubeuet. Na model nyang keudua, beureukat rayeuk, malém ubeuet. Sehingga teuta-eu gobnyan dum ho roh gobnyan. Pat-pat na teumpat keubaikan ipakée gobnyan. Pakon? Walaupun ubeuet malém, beureukat rayeuk. Na nyang model laén lom, lheueh hana malém, hana beureukat lom. Nyoe nyang bahaya. Lheueh hana malém, hana beureukat lom. Sehingga tawoe tanyoe gampông ka karu ureuëng masyarakat. Tawoe tanyoe gampông ka karu masyarakat. Pakon? Karena han sép malém, han sép beureukat. Mangkeudroe tatanyong kiban cara beubeureukat iéleumé teungku. Beureukat iéleumé, beugét akai ngon gurée, jaga aturan dayah, beugét akai ngon ureuëng syiek. Nyan ka pastikan, pasti bahagia udeb. Nyan neumat sikrek. Karena ilôn pernah lôn baca saboh kitab. Geutuléh lam kitab nyan, "Hai aneuk meutuwah, meunyoe kah peureulée seunang, kapeuseunang ureuëng syiek gata. Meunyoe kah peureulée kaya, meuseudeukah keu ureuëng syiek gata. Meunyoe gata peureulée bahagia, bahagiakan orang tua gata. Bék neujak pike teungoh mangat neubeuet singoh pat kumeukawen ngon peue kumita péng. Meunyoe biet tabeuet lagée nyoe, nyoe meurukok hana ngon tabloe. Makanya bék awai that pih rukok. Pih rukok jih watée woe-woe seumayang jeunazah mantong. Nyoe ureuëng na seumayang jeunazah na geujok péng seudeukah 10 ribée, bloe rukok Manchester meudua ba. Pasoe lam rukok plôk Samsu Black. Ka hana Manchester, bloe rukok Haji Daud, HD. Ka jeuet nyan mantong. Ilôn leupah susah lôn watée lôn kalon aneuk miet beuet lawét nyoe na. Hana serius bak beuet meu-BO pih. Ba that Abu Dok tulok dum. Cen keunoe, cen keudeh, grup keunoe, grup keudeh, mulang han tem. Seumeubeuet aneuk miet han tem, pulang han tem, angkeuh. Padahai ngon ata nyang kana meunan na. Tawoe gampông nyang ban tatasre, nasara yansuru nasran, kan? Dipike ju deungon uma that brat, that brat malém ni. Saboh kalimat nasara, 14 boh tasre. Hayeue that. Trok bak silop jih tasre. Sala yasilu silop. Hayeue that teungku nyan. Pat kajak beuet? Bak Diyaul Huda, beutôi-beutôi malém teungku nyan. Keudroe meurumpok ureueng inong, "Teungku, peue? Sikureueng-kureueng hét padum uroe lah?" "Hai, siuroe simalam na nyang kureueng nibak nyan." "Seuleu-leu?" "Hai, seuleu-leu, 3 buleuen." "3 buleuen?" "Ha, 3 buleuen 10 uroe." Lagèe idah taleuek keudeh. Pakon? Karena watèe beuet le teungeut ngon jaga. Neupike lé droeneuh putra lé. Uroe nyoe na neubeuet 6 thon, meunyoe jeuet neuseumeubeuet, lumpah jai lapangan mita raseuki droeneuh. Ilôn teutap nyoe dakwah nyoe kan ilôn teumpat mita péng rukok nyoe. Dong, teumpat mita péng rukok. Dakwah nyoe kon orientasi lôn. Ilôn orientasi udép beuet seumeubeuet, beuet seumeubeuet. Dan seumeubeuet majlis taklim nyang lagèe malam minggu nyang palang pakon teulat trok ulôn keunoe kana. Karena ilôn na seumeubeuet i gampông. Hanjeuet lôn keubah beuet nyan, adat jak dakwah lam buleuen Maulid, malam minggu, malam Lasa ilôn hana teurimong jadwal. Pakon? Karena nyan keuwajiban lôn, nyoe ata sunat. Nyan seumeubeuet aneuk muda meusian ramé keu ureueng nyan, na 150 kan. Neujak u Blang Mé Barat bak balée nyan. Na 150 droe ureueng, lôn keubah jih lôn jak keunoe, hana seubeurapa. Karena jih keuwajiban bagi lôn, walaupun ideh hana kucok seudeukah lôn seumeubeuet. Bahkan lôn bloe ié keu awaknyan, lôn bloe kueh keu awaknyan, poding siat. Keupeue tujuan? Karena memang ileumèe payah tahantarkan uroe nyoe. Maka dek kali bunda teungku, neujak bak awai bacut, tameulayeue acara bak awai. Oh, hanjeuet, ilôn datang seumeubeuet. Meunyoe hanjeuet, neumita gurèe laén. Ilôn sibak agam ureueng. Nyang meunan. Karena ilôn meunoe, nyoe lôn jak keunoe lacok beureukat sagai. Lacok beureukat bak Walid, lacok beureukat bak Aba nyoe. Meunan mah.